Аиндаҭлара иалагаанӡа еизаз зегьы абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит, иара убас минуҭктәи ҿымҭрала иргәаладыршәеит ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз зегьы. Атурнир аартуа Аҷандара ақыҭа ахада Мурадин Аџьба ари арыцхә еиқәаҵәа агәаларшәара зегьы ишаҳуалԥшьо атәы иҳәеит. Абарҭ ҳҿар иҳаҵагылоу абри изакәу амш цқьа ирдырраз, аспорт бзиа збоз ҳҵеицәа рҭахара, убарҭ ргәалашәароуп изызку еиҳарак аԥхьа иргыланы. Ианакәзаалак Аҷандараа рыҷкәынцәа жәытәаноума, иахьоума, абри ахәмарра даара пату ақәҵаны абас имҩаԥаргоит, бзиа аабоит, ҳқыҭаҿы зегьы ҳазҿлымҳауп. Аиндаҭлара аартраҟны иқәгылаз Аԥсны анапылампылтә федерациа ахада Баҭал Тапаӷәуа иҭабуп ҳәа раиҳәеит ари аусмҩаԥгатә иахьа уажәраанӡа имырӡкәа иахьааргоз. Иазгәаҭатәуп иара итрагедиатәу арыцхә агәаларшәара иазку раԥхьаӡатәи атурнир хаҭала дшалахәыз. Ус иҳаӡбеит 96 шықәса рзы иҭахаз аҷкәынцәа ргәалашәара азыҳәан имҩаԥаагац атурнир. Абри џьара аԥсуа қыҭак аҿы имҩаԥгазар, иаҳа агьама оуан, х-командак ракәын иҟаз, Аҷандара, Аҟәа, нас абри РВСН ҳәа иҟаз ркоманда. Ари зегь заҟарҵо аҿар рзыҳәаноуп. Ари хашҭра зқәым усуп, аӡәгьы ихашҭӡом урҭ Аԥсны аиааира аазгаз ауаа. Аԥсны дшаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Назырбеи Ҳагба иажәақәа рыла, Аҷандаратәи анапылампыл ҳтәылаҿы иалукааша аҭыԥ ааннакылоит, иагьамоуп ахатә традициақәеи ашьаҭа ӷәӷәеи. Убас араҟа хгәыԥкны ахәыҷқәа азыҟарҵоит, анаҩс иреиӷьу аспортсменцәа Аԥснытәи еизгоу акоманда иахыԥхьаӡалахоит. Ҳашкол даара иӷәӷәоуп, имаҷуп иҭоу, аха 100-ҩык рҟынӡоуп иҭоу, аха иҭоу зегьы, наверное, аспорт иаҿызар акәхап уҳәаратәы. Ҳаԥсны Аҷандара иариааиуа аӡәгьы дҟамлар ҟалап, аҷкәынцәа рганахь абарҭ нас ажыцәа. Анапылампылтә турнир Аҷандараа рзы уажәшьҭа итрадициахеит, иааиԥмырҟьаӡакәа 20 шықәса инареиҳаны уи мҩаԥыргоит араҟа, иагьаарыԥхьоит Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо акомандақәа зегьы. Аицлабра аадыртит Пицундеи Аԥсны иҟоу Урыстәыла аҳәаахьчаҩцәеи. Урҭ ахәаԥшыҩцәа зырлахҿыхыз, аинтерес зҵаз ахәмарра ддырбеит. Пицундаа аԥыжәара рыман. Анаҩс аԥшәмацәа Аҷандараа ирыдыркылон аҳҭнықалақьтәи акоманда. Ари атурнир еиҿызкааз ауаа ирцәыӡит ирывагылараны иҟаз рҩызцәа аспортсменцәа. Урҭ баша ишҭамхаз, рус нагӡара шамоу, ахаан хашҭра шрықәым, дырҵабыргуеит ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа. Асҭанда Ҭарԥҳа, Александр Чернов, Аԥсуа телехәаԥшра.